Andrei Sidorenkov täna Narvast tuleb kaotusega koju sõita. Kõva võitus, oskad sa nüüd praegu vahetult pärast mängu öelda, millest täna alla jäite vastasele, kui üldse milleski? No ikka kvaliteediga. Ikka meil need võimalused tulevad, aga realiseerimist jääb puudu. Tuttav jutt natukene juba, et kõipub see üks sama asi teil korduma kuidagi? Jah, et peame ühe korra veel seda ütlema, et on näha, et meil võimalused tekivad, aga kahjuks me ei suuda neid ära realiseerima. Ja Narva võitles täna hästi ja väga palju momente neid ka ei olnud, aga lihtsalt see kvaliteet pani maksma täna. Vist olid võrdlemisi keerulised tingimused, väljak vihmast märg ja selline üsna nagu selline hoogne mäng, võimalusi vähe, aga võitlust palju enne kõik. No nagu ikka Narvas, kogu aeg on selline võitluslik mäng ja täna ei olnud midagi erinevat ka, et mõlemale võistkonnale on võrdsed tingimused ja täna võitles see, kes lõid väravad ja see ongi jalgpall. Kuidas teil nagu õnnestub nii-öelda pead püsti hoida ja seda võitlusvaimu säilitada? Te ju tegelikult, nagu sa ütlesid, ka tänagi mängite hästi, aga tulemusest jääb kogu aeg puudu, samas mingil hetkel peavad ju asjad klappima ka hakkama. Ei, no kui me nüüd laseme Niina Norgu, et see ka ei aita. Selles mõttes, et iga mäng võtame nagu õppetundi ja noored mängijad õppivad ka, et selles mõttes peame seda kogemust juurde saada ja võib-olla üks hetk hakkavad ka väravad tulema, et loodame selle peale. Aitäh sulle, jõudu!